Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kadrama ken kadosngay. Sakbay ngayon tayo buray-rayan ti surat ti maysa kadrama tayaw. Wayaan tayo man pa'y dagiti agur-uray akablaaw. Shout out kan Alma Candelario dita market site agbanawag Tabuk City, Kalinga. From Sieng. Shout out Mang Bianong kanigayem ko Mary iti Texas, USA. From Pearl iti Texas, USA. Belated happy birthday kan Vina Marcelo. Shout out iti family Nuevo dita Llanera Nueva Ecija. Nang runa kinitatay ko Junior Elot. Uncle Dime, Andres, Tyson, Bunso, Bernard, Kuyang Kwansate, nagtao tayo takin ni pagayam Andro Nuevo. Kablaaw dita Alfonso Lista Ifugao, nagtao ken ni Nelly Ambros. Shout out amin at taga Flora Apayao, nagtao ken ni Alexa Joel. Kablao iti family Onciano, kan family Linyan. Lalo tay barangay Captain May, iti barangay Barokbok, ni Captain Alfredo Linyan, from Celia Linyan. Speaking of Kapitan, naragsa ka pa nagdengeg para kini Kapitan, iti barangay Magsaysay, Bayumbong, Nueva Vizcaya, to'y nataer a barangay kapten, ni pagayam tayo Arone Acob. Karamanan ti si Bubukal a pamilyana. Bueno, kastoy nga rudan, ti surat ti pagayam tayo naglingay di tinaga na Gina, iti balasiw taaw. Kastoy man ti surat ni Gina. Ken ka Mang Bianong. Ilingad naklakuman itinagan Gina. Adak ita diti balasiw taaw iti agdama. Ngam kidawag di mo ni basbasa ti eksakto nga ayan kaw pagilyan tadyak kayat pangrugyan day tate panakadadaal ti imahe dagiti Pilipino ditoy pagilyan nga ayan kaw. Gapo tawan trabahok dita Pilipinas iso kinasaritak nga rod ni tatang nga agabrodak langan Mang Bianong. Kastiman nga irugek ti nanipudan ti parikot yuman kaw kanka. Tatang, jakmit lang makastruk iti trabaho ditoy. Isong agabrodak laangan. Anya? Wan tatang, kastalangan ti aramidak. May mayatin no agabrodak. Tapno makaurno nga, ket masukatan tayong matem ti rugak abalay tayo.
Unang ang pangalaan tayo itaramatam nga agabraw. Tulungan dak man na makisarita kin ni Manong Rafi tatang. Bareng no matulungan na kitigastusak nga agabrod. At damot ni Manang Christy abakit na ijabrod. Bareng no matulungan dak. Sigurado ka iti panggap mo? Wan tatang, kahit ko talaga ti agabrod. Masikurana ka nakatambay latan ng aguruuray iti awan. Aguruuray aklatan iti nagaplayak iti trabaho iti awag da. Kunadang awagan da kalpasan ti interview. Ngumaman latamo ti awag da amawat ko. Isong agabrod akong tatang. Kaya't ni Gina ti agabrod, kunayo tatang. Wen, iso atulungan man kit di anak kaw. Awan mat ti sabali pagkidawan na ititulong no saan asikakabsat na. Barang matulungan pa ni Christy nga asawa, iti pagilyan nga ayan na. O, amangan no matulungan na ni Gina. Oo na tatang. Mayat pa ijay ta dakkel ti sweldo. Umabot ni ti 100,000 ti sweldo ni bakit ijay ayan na ita. Sana kaskadag iti daduma pagilya na nagbaba ti sweldo. Anusan na lang tagaplay mapan ijay at nariga ta talaga. Mabusisi ti agaplay mapan ijay. No talaga kayak na ti agabraw, di anusan na nga raw. Sige, ta ibagak to kini Kriste, tatulungan na ni Gina iti placement fee na ama panijayan na. Alaman nga rod anak ko. Tapno marugyan mo tan ni Gina kabsat mo ti panag-apply na. Matulungan ka din ni Gina ama pandita, bakit? Sige tulong nga, Krafi. Nasayaat mo't no may dito ayan ko. Tapno at dati kadwak ditoy. Kan tapno sumayaat mo't tibiyag da tatang. Day tama iti pampanunutek. Sana balay ta nasingpat mo't ni Gina kapsat ko. Saan ka ngagbabawi amang tulong kan kwa na? Ibagakkan ka, anos ti umay ditoy, nang runa ti panag-apply. Ano sam ti kanayon a biyahe amang i-follow up ka dagiti papers mo. Wan Manang Christy, laglagi pagkakatayon dagiti bagbagam. Sige nga Rod, asikasuo mo nga i-process dagiti papers mo, tapno malpas sa dagos. Sige Manang. Basta ibagamlaan kanyak no narugyamon nga i-process dagiti papers mo, tapno matulungan ka iti sumaruno nga aramidam. Ay na, talaga matuloy kan nga umadayaw anak kaw. Wan nga rod tatang, nagbayag mo ta nagurayak. Kamaudyanan na, igam kon ti tiket ko. Talagang ag-flight akon. Nay, agsingsingpot ka akanayon ijay adayaw anak kaw ay. Wan tatang, di kagdanag. Trabaho ti aramidok iji abroad. Nalag-antirik na kamamalubos kan ka taamok nga dan ipag mo a Christy ijay pagilian na papanam. Wan nga rod tatang. Naimbagkit din ata, dani Manang Christy anang tulong kanyak. Dakkel mo tinagastos na iti panag-apply ko. Sana bali ta utang mo't. Bayadam mo't lang anak ko. Basta ipakita asaan nga agbabawi anang tulong kan ka amapan iti pagilian nga ayan na. Yarakop nakto iti nairot kini manang mga Kriste, ading ko. Wan amanong, nabayag mo tin asan na nagbagbakasyon. Una, 5 atawunan na sana nagbakbakasyon. Agasem ngay, nagbayagan. Isu nga raw da mailiwak unayan kan kwa na ading ko. Di namat kay tagbakasyon, ta sayang ka no ti gatang na iti tiket. Tagasamot ngamin nga ita dandanimot ten sa nga gasot aribo ti plane ticket na nung umato ti presyo na. Grabe, nagnginan. Isu sayangan, niipag mo ta nagngina ka no. 5 ti tawon jay ka na kami di na uda nagbakasyon. Ita, nasuro ka na sa nga pulo na. Mala, di kagda nagmanong. Ta, yarakop kanto iti nairot kini Manang Cristino, agkita kami. Nakadano nak nga rod iti pagilian nga ayan ti ipag ko mangpianaw. Nasayat ti panakilangan ni Manang Christy kanyak, kan nasayat tinagbalay na trabaho. Awan ti parikot ko. Inayaban nak nga rod ni
Manang Kriste nga agnaeda kiti pagnanaydan na no daytay Day of May. Hey, Ha? Nimot Manang Kristi tumawawag. Hello, Manang? Ag-day off ka kadiita? Wan, Manang. Kaya't kumati umaanges. Isong ag-day off ak. Nasayaat nga rod. Agdiretso ka iti da gustayo ka dagiti daduma a Pilipino a kakadwata ditoy. Sige, Manang. Ado ti iluto ka Filipino foods. Sigurado ang magustuhan. Sigurado day ta, Manang. Makapaili mo tagsida kadagiti sidsida tayo iti Pilipinas. Ala nga rod. Agkita tanto laangan iti da gusta. Wan, Manang. Agasam ngay, Manang. Nagadum ti inlutom amakmakan. Kasla at damot ng tipasken. Sinapak at talaga tinag-day off, tapno makaluto akpay. Pasensya kan ano awan ti in-share ko, Manang. Ay na, maawatak. Kan may sa, kayat ko at talaga ti agsagana. Iso asyak tinaggastos. Anya nga min tipasken, Manang. Apay nagluto kay ti ado. Kwa? Kasangay ti may sagayam ko. Ha? Sino agayem mo? Namamo ka din? Ay, basta, mamamom tumatlaan. Madamdama pa'y ngamin nga umay dito. Kabarbaro ka pa'y lagayam dito abroad, Gina. Uwan, aglima abulan ko pala ditoy. Fresh na fresh ka pa'y lagayam dito eh. Swertem ta na ipata sa dagos ti sahod yo akabarbaro, kadagiti sahod dagiti imununan dito eh. Ha? Basta agsingsingpot ka dito eh, daras ka lang nga makaurnong. Ngam no tuladom ti style dagiti daduma a Pinoy. Ay sos, oray pa'y nga tadikadikadan ti kabayag mo dito eh, awan latam mo ko. Pulos no makaurnong ka. Kas kadagiti daduma na baybayagan dito eh. Isong agbalin ka kumaawais. Saan mo atultuladan ti style dagiti daduma dito eh. Agyaman na kiti pamagpagam. Awanan yaman na. Pakpakaunan ka laan. Balasan ka kadipay? Wan, Manong. Certified? Wan mat, jak pa'y nakis asawa. 23 pa'y laeng. Sa bagay, makita nga ubing ka pa'y. Dagiti nga min kaadwan na ditoy. Merid ang naggapo iti Pilipinas. Ngam nagbaybayagan ditoy, agbalinda mo na single. Kalpasan na, ininutan niya agbalinda adobol. Ha? Hi! Hello, ada ka mat gaya man. Happy birthday! Thanks. Nagkitan dagiti lovers. Ha? Anya jay kunam? Nukasta, di mo payam mo? Ti, anya? Ay sos, naspak. Kunak nga amumunti may papan kada Kristi kan tirasaw. Iso ni Gina, ipag ko. Kasta? Italaan nakita ka, Gina. Kwa, nabiitak pa'y ngamin ditoy. Kasta? Sabagay, sabali ngamin ti dagos ko. Gamita, umakar ako ni ti dagos. Kasta ka di? Owen, agkakadagos tayon, Gina. No kasta, ditoy ka nga umakar? Kasta nga rad. Di ka agdanag, tanasingpot ni Tirso, Gina. Manang Kristi? Ala, umay kayon, tamahan tayon. Lumami isan ti sagana iti kasangay ni Tirso. Sika tinagsagana para iti kasangay na? Wen tanasingad kami ngamin at talaga ka ni Tirso. Talaga mo't mahal na ka ni Kristi Tirsaw. Insaganaan na ka pa iti kasangay mo. Deyo. Siyempre agpimpinatag kami unay-unay, Deo. Umuna ako nga agsublay ti trabaho, mahal. At adayumot ngamin tayo ti trabaho. Agbiyahe akpay. Iso masapol nga agsubli ak amasapsapa. Sige, sikati makaam mo. Aganad ka iti panagsublim iti trabahom, ha? Wen, oras si kamat Aganad ka na yon. Awagan na na makasubli ka iti trabahom. Okay, matungpal. Alang arudan, agrobot kan.
Amok nga inururay mo ako manaw dagiti kakadwata dito'y dagusta, Gina. Manang Christy. Noan yaman ti makitkitam. Isunday jay. Apay anaramid mo ti kastoy manang. Apay aliniputan ni manong ko arafi. Gina. Nagsingpat ti kapsat ko tapno liputam. Awan apulos ti amuna iti may papaniter aramidem ditoy. Ti amuna agtatrabaho ka laeng. Gayam sa balin ti kukwaem. Isumit lagayam asaan ka nagbakbakasyon. Tada gayam sa baling as asikasum ditoy. Dito'y laang mat nga da relasyon mi ka ni Tirso. Ngam no agforguda kon. Awan kaminton. Anya, nagalasan manang Christy. Kasla saan ka babae? Kasla saan ka na pamilyaan? Makaamu ka no anya ti ibagam kanyak. Basta di mo ko maibagbaga iti kabsat mo tinaamwam, maipapankada kami ka ni Tirso. Anya? Agpakpakaasi ak. Diyak kaya ta madadaol ti pamilyak. Iso pa nga asim. Di mo ko maibagbaga ka ni Rafi tinaamwam. Nagsakit tinamwak nga aramid ni Manang Christy, Mang Bianong. Irikrik na at tikabsat ko nga dayjay Pilipinas, taawan apulos ti amuna, may papaniti aramidan ti asawa na dito'y ayan may. Nakaasikasaw iti lalaki na, awanan ti bibiyang na, nga oray makitkitak ti aramid na. Maasyanak unay iti kabsat ko, gapo iti kinagulib ti asawa na. Tatang, imawag ka din ni Gina kada kayo? Wen, anak ko. Kaawawag na launay. Imbag man tinawagan na kayon. Idindutan ni Christy. Di na kami pa awagan mo't nga gama. Ang mga numakumikumot iti trabaho na di asawa, anak ko. Apay ngayon ni Gina, maawagan na kayo latamoy. Tinasayaan, si kalaangan ati mga awakan kwa na. Iranam di oras nga amom nga awanan ter aramidan na. Kasta ti araramida tatang. Ngam di namot sungsungbatan. No i-chat ko mo, sinlaeng. Di nagpay-replyan. Sige, itawag to ni Gina. Agdamagakan kwa na no anya launay tar aramidan ni Christy. Tadi na kayo pulos maawagan nga agama. Nakaawag kayo matatang? Man, anak ko. Madanagan ka nung amin unay ni Manong mo arafe, tadi na mauray di awag ni ibag mo a Christy. Ha? No ni Manong mo mat di umawag, di na ka no song batan. Anya? Ang mga nagkit-kita kayo mat anak ko. Si kalangan ti mangibagakan ni ibag mo, tawagan na dagiti agamana. Tapno saan nga agdandanag ni Manong mo. Sige tatang. Kasaritak to ni Manang Christy. Nasayaat mo't tanagranata dito dagusta Manang Christy. Oh, ada ka di ibagam? Ururayin ni Manong Rafi ti awag mo kadakwada nga agama. Ngam di mo kanuawagan ida. Di mo pa'y sungsungbatan ti awag na kan ka. Busy ak ngamin. Ado ti trabaho. Iso adya ko na sangsango ti imawag kan kwa na. Kunak man na patagda Manong Rafi kan ti anak yu. Apay nga rod adi mo man la maawagan mo't ida. Saan ta na pagsaritaan dayta? Adda ni Tirso. Adda dita si Ledmi. Ang mga namangag na ka, kat anya pa'y ti makunana. Imbag pa'y day jay atirso, tamo mapanunutan tirik nana. Idinto ta tirik na tikabsat ko. Di mo pa'y amo apanunutan. Manong Tirso, kasarita ka kumay tinalapat. Oh, anya ti pagsaritaan ta, Gina? Amumot ka da pamilya ni Manang Christy J. Pilipinas, saan ka di? Uwan, amok day ta. Awan mo tinlimod na kanyak. Ipag nakapay nga rod. Kan orisi ka. Adamot ten pamilya mi J. Pilipinas, saan ka di? Ha? Nangipanan nyo iti konsensyayo. Tabayat nga agragragsak kayo diti abroad. Kat adamot ti luklukon nyo a pamilyayo J. Pilipinas. Gina, saan lang nga da kami ti kastaken ni Christy? Ado kami. Gapot adu kayo, tultuladan nyo matan. Di ka kumamakibibiyang kada kami. Biyag mida ito'y. Wan, amok.
Biyagyo dayta. Ngam kabsat ko ti masaknan. Tilukluk ko nyo. Managing bubukod kayo kinimanang Kristi. Day talaga talyumutan tininto na rin nyo. Awan bibiyang nyo. Nga uray adda mapasakitan nyo. Baboy kayo. Kamaw dyanan na. Imawag ka matlangan, Kriste. Kailiw da ka ni ti anak ta. Sorry, Rafi. Busy ak kami na talaga. Ado tinaskan nga aramida. Kasta ka de. Pasensya ka lang ko man no, nadisturbo ka. Kahit kalaang mo't ang makita, kan mangagtitimak mo. Alang nga rudon. Baliwan tanto langan ti agsarita. Nay, kunak man no, day off mo ita. Ay, kwa, syempre. Ado dagiti Pinoy dito'y dagusmi. Makibandingak mo't kadakwada Kakaisuna nagkikita kami manen. Manmano kami ngamin nagkikita. Kasta? Sige nga Rod. Baliwan tanto langin tagsarita, bakit? Apaya kasta ka. Amom akasarsaritak ni Rafi iti cellphone. Ngam di ka makataltal na dita. May sapay dayta. Amom nga addaak. Ngam makisarsarita kakit din iti asawam ijay Pilipinas. Anya nga iti maaramida kat inawagan na. Ignorok pa'y nga ron ti awag nan kanyak no dak iti work ko. Tas ikati kasarsarita. Masurunak laeng. Ken kasarita man jay ipag mo. Ha? Man nakibiyang ngamin. Kunamlan asino itay nagsarita kami. Anya nga mintim bagbaganakan ka. Basta kasaritam. Diyak kayat ti pan nakibibiyang na. Di ka kumamakibibiyang kada kami ka ni Tirso, Gina. Aramida mo ti kayat mo. Saan ka pakibiyangan? Basta di na kami matpakibiyangan. Nunalakala ko mama ng Kristi. Nunalakala ko mati agulimak. Ngam saan mo't amabalin. Gaputa kabsat ko tiluklukwam. Imbagak mo ten. Dito'y laeng nga da relasyon mi ka ni Tirso. Ngam no agawid ako ni Pilipinas, da kami lata ka ni Rafi amanong mo. Manang kaasyam kumamot di kabsat ko. Sarda nga mo ti panang luklukom kan ko, ana. Agawid ka lang di Pilipinas. Nulalaki mo't lagayam ti sapsapulam. Na, nagbastos kan? Kasta mo ta talaga tir aramidam. Kasta mo ta talaga ti rason. Iso anak relasyon ka iti dayja Tirso. Saan ka mabiyag? No awan ti lalaki akadinam. Tinungpanak. Gaputa na paiswan ka. Gapo taman nakibiyang ka. No amok na kumakasto iti maamwag iti umay ko ditoy. Iti sabali la kuman apagilyan tinagaplayak. Nasaysaya at pa'y kuma. Tapno awan ti parikot ko. Balaagan ka manang Kristi. Makisina ka ni ti dayja Tirso. No di mo kayat nga ipulong ka kini Manong Rafi. Anya, kalpasan ti panang tulong ko ken katak no makaumay ka ditoy. Kastoy pa'y ti isubad mo kanya. Gaputa jak mairusok ti panang rugrugit mo iti ulo ti kapsat ko. Sinayang mo ti panagraam ko kan ka. Ti amok, limpyo kang asawa. Ngam nagulib ka mo't gayam. Sarampiting ka. Sumardam ka! Adaywa mo dayja Tirso. No di mo kayat nga ipulong kan kini Manong ko. Uray kinasaritak ni Manang Kriste, kat imbagak amin as sakit tinakam ko. Intultuloy na latate, panakirelasyon na ken ni Tirso mangbianong. Kaya't ko talagan nga ipulong iti kabsat ko ti aramid ti asawa na dito abroad. Ngem, jakmat amaw no kasanaw. Tapang panunutag ti mabalin reaksyon na iti maamuan na. Amok ngamin ti ugali ti kabsat ko no makaungayt. Nang runan no, di na may papas ti unget na, taadda dito'y adayaw ti asawa na. Iwanwan na kumay ti kasayaatan nga aramidag, mangbianaw. To'y pagayam mo, Gina iti balasew taaw. Kadawyan na ti tao kat suker. San asukimatan tapno aramidan ti pagayatan ti namarswa.
Gapu iti daytoy, isuket masansan akaraman iti kinadangkas. Ni Jeremias ket naan-anay nga imbutaktak na. Siya sino ti makaawat iti puso ti tao? Manangalilaw nga awan kasping na. Nadagsen ti sakit na ket saan a maagasan. Isu ano maminsan, saan na nakakaskas daaw ati tao ket natangken ti ulo na. Iti awan mamaay ng imahinasyon da, tinaduma-duma awagas, ano anya, ket mabalin kumaamaliklikan da, asangwen ti responsibilidad iti panaglabsing da, iti nasantuan a lintag. No awan ti Diyos, awan kumatigakat pamalakad ti moralidad. No awan pamalakad, awan kumati panaglabsing, awan kumati basol. Gina pagayam kao, nadagsen a basol ti aramiden ta ipagmaw. Panakikamalala, masapula magupaden dayta. Isu asaan a mabalen nga aguli magkalatan. No pay awan ti karbengam manghusga, at damat karbengam nga agsarita. Kunaan ti Biblia, kakabsat ko, no agda maduktalan nga agaramid, itanyaman akita ti kinadakas, da kayo nga agtungtungpal iti espiritu, iturong nakuma iti nasaya at adalan. Ngem masapul asaya atin yaw bagbagaan. An nadanyaw dagiti bagbagiyaw, ang mga lakit de, no masulisog kayo might. Ti basol ket basol. Saan ang mabalin kalubam, ti aramiden ta ipagmaw. Iso ang nasaysayaat, no idanon mo iti kabsat mo. Tapno saan nagtultuloy, arugrogitan dati ulo na. Bilin matlaang ibutaktak ti kasta nga aramid. Isu nga, adda ka iti posisyon, amang ibutaktak iti kabsat mo, iti kinapudnaw. Tapno makapangedeng medjay maysa, no anya ti rumbeng aramiden na, no mailintag pa ti amin, when no sa anayn. Ngem may sa ground data, tapno mawaswas di bilag ti kalaysada. Iso mangedeng ka Gina, ket aramidam te rumbang. Oh yeah! Kas pangrekap tayo, laglagipin nyo daytoy. Ti manggutugot iti managbasol, tapno idyan na dagiti dakas akababalen, isalakan nanto ti kararwa dayta managbasol. Kat iso ti pakaigapuan ti pannakapakawan ti ado basol. Oh, right. That's right. That's right. Kasta manan gagayam. Pumakadamanan to'y pagayam yaw iti tangatang. Aging dangay ti sumarunumanan ngayon tayo panagpapatang. Kirios nos bendiga a todos. Diyos tiagnina kata kayo, amen? Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!